Gama pani pa ma pani ni pa ma ga ma ri sa ni sa pa ma ga ma pani pa ma ga ma pani sa ri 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 ni sa ri ga ma ga ma ri ri sa ni sa ri ni sa ni sa ni sa ni ri sa ni ri sa ni pa ma ga ma pani sa ri ri sa ni pa ma ga ma pa sa ni pa ma ni pa ma ma ri ri sa sa gama pani pa ma pani ni pa ma ga ma ri sa ni sa pa ma ga ma pani pa ma ga ma pani sa ri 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 ni sa ri ga ma ga ri ri sa ni sa ri ni sa ni sa ni sa ni ri sa ni ri sa ni pa ma ga ma pa ni sa ri ri sa ni pa ma ga ma pa sa ni pa ma ni pa ma ma ri ri sa sa ga ma pa ni ni pa ma ga ma ri sa ni sa pa ma ga ma pa ni pa ni sa ri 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 ni sa ri ga ma ri ri sa ni sa ri ni sa ni sa ni sa ni ri sa ni ri sa ni pa ma ga ma pa ni sa ri ri sa ni pa ma ga ma pa sa ni pa ma ni pa ma ma ri ri sa sa ga ma pa ni ni pa ma ga ma ri sa ni sa ri